Ob no tsis muaj zaub noj li lawm, tsis muaj ib txhiab nyiaj coj mus yuav zaub noj li thiab. Kuv sim mus yos seb puas muaj txiv pom de txiv pom coj tus kua txob su sob. Ub, mus twb muaj txiv pom sav, de coj mus su sob. Ub, cov kab no noj noj caws miv caws maum li thiab, tsis tau noj li lauj. Kuv lam de. Ub, leej twg ne? Ub, tus muam, koj mus dab tsi os? Twb yog tias kuv mus tsham nram kuv tus niam laus xwb os, es koj ua dab tsi ko no? Kuv de txiv pos xwb os. Cov no es koj de mus noj los? Yog mas. Ub, tus muam, es koj nyob qhov twg thiab koj lub npe hu li cas os? Zoo li kuv twb pom pom koj dua kev lawm thiab tiam sis tsis tau nrog koj hais lus ib zaug li. Yog li ntawd koj hu li cas thiab thov qhia rau kuv puas tau na? Tus nus, kuv lub npe hu tias Paj Yeeb no, kuv yog xeem Hmoob Vaj os, kuv nyob lub zos Siv Khav na. Los, zoo siab tau paub koj. Tsis ua cas, es tus nus koj lub npe hu li cas thiab nyob qhov twg no? Kuv los, kuv hu ua Ntxawg no, kuv yog xeem Hmoob Muas na, kuv nyob hauv lub zos no xwb. Zoo siab tau paub koj thiab, es yog li ntawd kuv muaj hauj lwm kuv mus lawm na. Tau pliag rau, es yog tias koj nyob tom Siv Khav xwb no ces lwm hnub xyeej no kuv tuaj nrog koj tham pem na. Ua li mas. Ces koj mam mus. Paj Yeeb puas nyob tsev ne? Ub, niam es mus dab tsi lawm ua li cas tsis pom los tsev kiag li ne? Koj nyob tsev xwb los Paj Yeeb? Kuv nyob tsev xwb os, koj tuaj los tub ntxawg? Kuv tuaj. Paj Yeeb, es koj niam thiab koj txiv lawv mus dab tsi tas lawm os? Tub ntxawg, twb yog tias kuv niam mus tom hoob lawv lawm xwb os. Los Paj Yeeb. Tub ntxawg, laj laj sawv li es kuv muab yav ntoo ib zaug. Ua li mas. Paj Yeeb. Dab tsi os? Hnub ib kuv ntsib koj tom kev, koj hais tias koj lub tsev nyob tom Siv Khav no no es yog li ntawd hnub no kuv thiaj nrhiav sij hawm tuaj nrog koj tham peb los pem no es koj puas xyeej nrog kuv tham peb los pem os? Kuv los tsis ua hauj lwm dab tsi thiab mas. Los. Es tub ntxawg, koj tuaj nrog kuv nyob li no, koj tsis muaj hauj lwm dab tsi los? Paj Yeeb, ob hnub no los kuv twb tsis muaj hauj lwm ua lawm thiab. Koj puas paub hais tias txij li hnub uas kuv ntsib koj na, xyov cia li ua rau kuv nco nco koj thiab zoo li kuv xav xav pom koj es hnub no kuv thiaj nrhiav sij hawm tuaj cuag koj hos. Tiag li los? Tiag mas. Paj Yeeb. Dab tsi os? Koj zoo nkauj heev li, yog li ntawd koj puas tau muaj tus hlub? Kuv tsis tau muaj. Los, es yog li ntawd kuv kam cia kuv ua tus hlub koj na. Tub ntxawg, ntshe koj tsis kam xwb os, ntawm kuv ces kuv yeej kam kawg los mas. Txhob hais li ko mas, kuv twb nyiam nyiam koj lawm kuv thiaj li noog li ntawd hos. Los. Paj Yeeb a. Dab tsi os? Txij no tau, kuv tuaj nrog koj nyob txhua hnub li no koj puas kam los? Me tub, koj tuaj los? Kuv tuaj los. Koj nyob qhov twg tuaj thiab koj hu li cas? Kuv nyob tom zos Roob Tsev Dej tuaj, kuv hu ua Ntxawg no na. Los. Me ntxhais, koj txawm sis paub nws thaum twg los na? Niam, nag hmo kuv mus tsham niam laus lawv es kuv ntsib, hnub no nws tuaj nrog kuv hais lus ua si xwb. Los. Me tub, koj xub tuaj nrog kuv tus me ntxhais nyob tag li no es koj niam thiab koj txiv hu cas thiab xeem dab tsi na? Kuv txiv hu ua Ntxoov Txwj no, peb yog xeem Hmoob Muas, peb nyob tom zos Roob Ciav Dej os. Tiam sis mas niam hab txiv nkawd poob tag lawm, tshuav kuv ib leeg lawm xwb os. Los, me tub, ib tug neeg tsis muaj niam thiab tsis muaj txiv ntsuag li ko, tsis txhob tuaj nrog kuv tus me ntxhais hais lus. Txawm nej yuav sib nyiam thiab sib hlub los kuv yeej tsis pub nej sib yuav li os. Niam hlob, txawm hais tias kuv tsis muaj niam hab tsis muaj txiv lawm los kuv yeej nyiam thiab hlub Paj Yeeb es kuv thiaj li tuaj. Yog hais tias kuv hlub nws lawm los kuv yeej xav hais tias kuv yuav tsis pub kom nws muaj kev nyuaj siab li os. Tsis tau na me tub na, ib tug neeg txom nyem thiab ntsuag tag npaum li ko, kuv yeej tsis nyiam koj ua kuv tus vauv li, thiab koj txhob tuaj nrog kuv tus me ntxhais nyob lawm. Me ntxhais, los wb mus tsev os, caj dab luag tus tub lawv tuaj tuaj es tsis nrog nkawd nyob. Mus. Koj nyob tsev xwb los phauj? Me tub, koj tuaj los? Kuv tuaj phauj. Peb nyob tsev xwb, peb tsis ua dab tsi os. Phauj, Paj Yeeb puas nyob tsev los? Nws nyob kawg mas, tab sis kuv kom nws mus de zaub tom vaj coj ua peb noj no es nws mus de zaub tau. Los? Phauj, yog li ces kuv mus Paj Yeeb os. Koj kav tsij mus saib nws de zaub tom koj ces mus. Ua li os. Ua li cas peb cov tob ntoos yuav txi ntau ua luaj li? Tsis muaj dab tsi ua su ntshe kuv yuav de ob lub mus peb ua su pob. Paj Yeeb, koj de zaub los? Yog mas, koj tuaj los? Kuv tuaj. Paj Yeeb, tej txiv no twb tsis tau siav ua cas koj txeev de mus ua dab tsi na? Twb yog hais tias tsis muaj zaub ua su es kuv de mus ua su rau kuv niam wb noj xwb os. Paj Yeeb a, yog tias koj tsis ua hauj lwm dab tsi ces ib ntsis koj nrog kuv mus ua si yom? Ib ntsis es kuv hais kuv niam tso seb puas khoom os. Ua cas na, koj thiab kuv twb sib sib hlub ntev los ne, mus ua si yeej tsis ua cas kiag li os. Tij laug mas, koj txhob hais li ko mas, kuv tsuas saib koj zoo ib yam li kuv tus nus xwb, kuv tsis tau xav tias kuv yuav hlub koj no. Tsis hais dab tsi no ntau, mus tom no hais niam ib mus xwb os yom. Kuv twb tsis xav mus es vim tias tshav ntuj kub kub na. Tij laug mas, koj tos me, kuv de ob lub taub mus ua su peb noj tas tso es wb mam mus ua si os. Paj Yeeb, tsis tas de de tej taub ko tej taub ntoos ko kiag li os. Mus tom no ib ntsis kuv mam mus yuav nqaij tom khw los ua peb noj xwb. Li ko puas tau mas? Mas cas tsis tau ne, kuv nyiaj muaj ntau mas, mus tom no. Mus mus mus. Phauj, koj ua dab tsi os? Twb yog kuv puas tas mus ua su peb noj na me tub. Phauj, kuv hais rau koj hais tias ib ntsis kuv coj Paj Yeeb nrog kuv mus ua si pem roob no. Me tub, tsis tau, hnub no nws tseem muaj hauj lwm thiab me ntxhais wb los yuav mus ua hauj lwm, es koj txhob tu siab, cia lwm lub sij hawm tso neb mam li mus. Phauj, yog hais tias tsis khoom los tsis ua cas, es cia lwm hnub kuv li tuaj yaum Paj Yeeb es wb li mus dua. Ua li me tub, koj txhob xav li cas rau phauj. Tsis ua li cas, ces phauj, ces kuv mus tsev lawm, lwm zaug kuv mam li rov qab tuaj tsham neb dua. Kuv muab ob npib no rau koj es neb los yuav roob xib tej no. Kav liam mas me tub, cas koj tseem muab nyiaj rau wb tsam koj tsis tau siv os. Tsis ua cas, kuv hluas ces kuv tseem mus khwv tau ntau ntau, es muab txheeb no neb yees xwb. Yog li mas phauj yuav na. Tsis ua cas, Paj Yeeb, ces kuv mus tsev los. Ces mus koj tuaj. Phauj, kuv mus os. Mus koj tuaj me tub. Me ntxhais, yuav tsum tham dab laug lawv tus tub, rau qhov peb thiaj yog txheeb yog ze, thiab nkawd los tseem muaj nyiaj thiab muaj meej mom. Ho mus tham tib tug neeg ntsuag li ntawd xwb es yuav ua cas ua tau kuv tus vauv os? Niam, koj tsis paub li os, vim tias kuv twb tsis nyiam dab laug lawv tus tub na. Nws es tsam plaub daj daj tej zaum nws tsis paub hlub poj niam. Tseem hais dab tsi na, tib tug ntawd thiaj txhais tau hais tias muaj nyiaj no los mas. Tau tov niam lawm, rau qhov hais tias niam yug koj na tsis yog koj yug niam, ua li niam hais xwb los mas. Niam mas tsis paub kiag li. Cia li mus tsev. Paj Yeeb. Dab tsi os? Hnub no kuv yuav coj koj mus ua si puag nrad lub pov roob zoo nkauj nram roob ntawd, koj puas mus, koj puas kam no? Kam kawg mas. Hnub no koj puas lom zem thiab? Nrog koj mus ces kuv yeej lom zem txhua txhua hnub li os. Los, yog li ntawd wb mus ua si nram roob na. Ua li. Paj Yeeb. Dab tsi? Ib zaug no yog peb tiv zoo nkauj li os. Paj Yeeb. Dab tsi os? Hnub no kuv coj koj tuaj ua si ntawm lub pov roob no, kuv muaj peb lo lus xav hais rau koj. Yog li ntawd koj puas txais tos thiab? Koj hais tau mas. Paj Yeeb, koj paub hais tias kuv nyiam thiab hlub koj heev, tiam sis mas kuv yog ib tug tub ntsuag xom xom nyem xwb. Kuv tsis muaj niam tsis muaj txiv lawm, zoo li koj niam twb tsis nyiam kuv kiag li. Kuv xav hais tias ib tsam muaj ib hnub kuv tsis tau nrog koj ua ke ntxiv lawm os. Tub Ntxawg, koj txhob xav dab tsi no ntau, kuv niam lam hais li xwb. Koj txhob xav dab tsi ntawm kuv niam na. Koj xav hais tias kuv xwb thiaj li yog tus yuav mus nrog koj ua neej, ho ntawm kuv niam nws tsis muaj dab tsi na. Ua li mas Paj Yeeb. Ua li mas Paj Yeeb, tiam sis mas kuv pheej ntshai ruaj rwg hais tias peb ua neej nyob paub hnub no xwb tsis paub tag kis tej thaum lub sij hawm yuav muab peb txoj kev xav thiab peb lub neej nws pauv hloov mus zoo li cas twb tsis paub thiab. Yog li ntawd kuv xav thov rau koj hais tias kuv hlub koj heev li, es thov koj txhob ua siab dub rau kuv thiab. Tub Ntxawg, koj txhob txhawj mas, txawm li cas los kuv twb nyiam thiab kuv twb hlub koj lawm, kuv yeej tsis ua lub siab dub rau koj li os. Los, yog li ntawd nco ntsoov koj cov lus na. Ua li os tub Ntxawg, koj puas paub hais tias txij li hnub uas kuv ntsib koj los no, kuv muaj txoj kev kaj siab lawm ntau thiab kuv xav nrog koj nyob txhua hnub txhua hmo li no mus tag ib sim xwb os tub Ntxawg. Los. Paj Yeeb. Dab tsi os? Kuv hlub koj heev li. Txij hnub no tau kuv yuav tsis kheev koj khiav mus hlub lwm tus li na. Kuv yuav cia koj pw hauv kuv lub xub ntiag li no xwb os. Tiag los tub Ntxawg? Tiag mas. Me ntxhais, neb tuaj nyob dab tsi no no? Me ntxhais, kuv twb hais tias txhob tuaj nrog niag ntsej muag ntsuag no nyob ne, cas koj xwb tuaj nrog nws nyob, pluag thiab txom nyem tag npaum li no na. Niam, twb yog hais tias wb twb sib hlub lawm es kuv thiaj li tuaj nrog nws ua si xwb os. Tsis txhob cav cav kuv lawm. Koj puas paub hais tias niag ntsej muag pluag li no es yuav ua cas ua tau kuv tus vauv na? Kuv twb muab koj rau dab laug tus tub lawm thiab, nws los twb yuav tuaj yuav koj sai sai lawm. Tsis txhob nrog niag ntsej muag no nyob. Niag ntsej muag, koj puas paub hais tias kuv tus me ntxhais twb muaj ib tug neeg zoo thiab nplua nuj lawm no na, koj puas paub cas koj xwb tuaj nrog nws nyob li? Niam hlob, twb yog tias kuv hlub Paj Yeeb heev, yog li ntawd kuv thiaj li tuaj nrog Paj Yeeb nyob xwb os. Txawm hais tias koj yuav tuaj nrog nws nyob npaum cas los kuv yeej tsis pub koj yuav nws thiab. Kuv yeej tsis pub nej sib yuav li los mas. Ntsej muag li koj thiab txom nyem kho hlab li koj xwb yuav ua cas ua tau kuv tus vauv na? Niam, koj txhob hais li ko mas. Txawm hais tias nws kho kho hlab thiab nws yog ib tug tub ntsuag xwb los nws txoj kev hlub yeej muaj siab ntsws ib yam li peb thiab. Yog li ntawd kuv hais rau koj hais tias dab laug tus tub ces kuv yeej tsis nyiam thiab tsis hlub li nawb. Me ntxhais, tsis txhob nrog tej tug niag ntsuag kho hlab nyob li no nyob lawm, los wb yuav mus ua hauj lwm pem tsev. Paj Yeeb. Niam. Paj Yeeb. Paj Yeeb a. Niam hlob. Niam, tso kuv na. Niam hlob, thov cia kuv nrog Paj Yeeb tham peb los rau. Niag ntsej muag ntsuag, koj tseem yuav muaj dab tsi nrog kuv tus me ntxhais hais lus thiab? Koj paub hais tias koj twb tsis phim kuv tus me ntxhais no na. Niam hlob, txawm hais tias kuv lub neej txom txom nyem thiab kuv tsis muaj niam muaj txiv los kuv yeej hlub Paj Yeeb tiag tiag li. Yog li ntawd thov koj txhob txiav Paj Yeeb ib txoj kev hlub thiab, es cia kuv coj Paj Yeeb mus nrog kuv nyob, es wb mam li rau rau siab khwv kom wb lub neej nce ib yam luag lwm leej lwm tus. Ntsej muag, koj puas paub hais tias koj lub meej mom qig npaum li cas, thiab peb cov no meej mom siab npaum li cas? Yog hais tias koj xav tau kuv tus me ntxhais diam, koj yuav tsum mus kho koj lub meej mom koj thiab lub neej koj kom muaj xws li peb cov no, koj thiaj tuaj ntsib kuv tus me ntxhais. Me ntxhais, los wb mus tsev. Niam, Tub Ntxawg, Tub Ntxawg, Tub Ntxawg, los los mas. Niam, mus dab tsi muab qhov rooj xauv tas li no no? Ntshe kuv niam mus tom hlob lawm pob. Koj nyob tsev xwb los Paj Yeeb? Kuv nyob tsev, koj tuaj los? Kuv tuaj. Paj Yeeb, ua li cas koj niam lawv mus qhov twg tas lawm? Qhov rooj los muab ntsug tag li no li. Kuv tsis paub thiab, kuv mus tsham ntawm kuv tus phooj ywg es kuv los txog ces kuv niam muab qhov rooj xauv tag xwb, tej zaum kuv niam mus pem hlob lawm. Paj Yeeb, kuv xav hais tias tuaj coj koj mus nrog kuv nyob no. Tij laug mas, kuv twb hais rau koj hais tias kuv tsuas saib koj zoo ib yam kuv tus nus xwb, es koj txhob hais li ko rau kuv mas. Paj Yeeb, kuv twb hlub hlub thiab nyiam nyiam koj ne, txawm li cas los kuv thiaj li hlub tau koj xwb. Lwm tus ces yeej tsis muaj lub peev xwm hlub tau koj li os. Kav tsij mus nrog kuv nyob na yom. Tij laug mas, kuv tsis kam os, vim hais tias kuv twb muaj kuv ib tug hlub hlub lawm, ntshe kuv yuav tsis tau koj. Paj Yeeb, kuv yeej hlub koj tiag tiag li, thiab tsis tas li ntawd, koj niam los kuj pom zoo wb sib yuav thiab. Thaum wb tseem yau yau, niam thiab txiv lawv kuj muab wb sib qhaib lawm. Yog li ntawd hnub no koj cia li nrog kuv mus xwb. Tij laug mas, kuv tsis kam. Ua cas tsis kam na? Kuv thiaj yog tus uas muaj nyiaj txiag ntau, tus uas muaj hauj lwm ua. Lub neej tom ntej koj nrog kuv nyob, koj thiaj li kaj siab hos. Tsis tau tij laug mas, txawm koj yuav hais li cas los kuv tsis kam yuav koj. Tsis hais dab tsi no ntau, kav tsij nrog kuv mus xwb. Tij laug mas, kuv tsis kam na. Kuv twb muaj hluas nraug na tij laug. Tso kuv na ntsej muag. Ub, cov hnub no kuv ntawd los yog tshauv kub luaj li, koj rua los zoo tshauv los kub. Ob, ua li cas ib ntus no yus twb muaj poj niam lawm los yus lub siab pheej xav rov qab mus tham yus tej ub hluas nkauj xwb. Yog hais tias ntsib hluas nkauj mas ntshe yuav tham kiag thiab xwb. Tus muam, tus muam, koj mus dab tsi los ua cas koj zoo nkauj luaj li? Kuv mus kawm ntawv los xwb. Kuv taug kev ua si xwb os. Koj kawm ntawv los koj puas tau muaj tus hlub, koj puas kam cia kuv nrog koj tham pem ib pliag? Kuv tsis tau muaj, yog tias tham pem xwb yeej tsis li cas, yeej tau kawg. Los, yog li koj lub npe hu li cas no? Kuv lub npe hu Nasa no. Koj lub npe zoo kawg yom. Es koj lub ne? Kuv lub hu ua Mas no. Yog li koj puas tau muaj poj niam? Kuv tsis tau muaj poj niam hos. Koj tsis paub tias kuv qhuav kawm ntawv tiav xwb, kuv los txog tsev tau muaj li plaub tsib hnub no xwb, koj thiaj tsis paub kuv. Yog mas. Tus muam, yog li koj lub tsev nyob qhov twg? Kuv lub tsev nyob rau tim lawv lub zos Xyoob Iab. Los tus muam, yog li lwm hnub muaj sij hawm kuv tuaj nrog koj hais lus puas tau? Tau kawg mas. Tij laug, kuv maj thiab ces kuv mus, lwm zaus mam sib ntsib dua. Ua li los tau kawg los mas. Koj maj ces mus, lwm zaus kuv mam li tuaj nrog koj hais lus. Mus zoo koj na. Ib tug hluas nkauj mos ab ntawd ua cas tsis paub tias yus muaj poj niam kiag li. Ntuj, tej hnub mas yuav tau kawg tham li xwb, tau hauj lwm tiag tiag li lauj. Thaub, ua li cas cov nplij no yuav tsis huv cov nplua no kiag li os? Koj niam, xyoo no twb yog hais tias lub ntuj no nws tshav tshav na, cua hlob hlob li, nplej thiaj li tsis puv zoo li no. Koj txiv, leej twg hu xov tooj koj tsis teb na? Tsis paub li os koj niam. Teb tej zaum yog hlob lawv hu rau koj na. Tsis yog los, Hmoob tsis paub tias nyob qhov twg. Thaum koj tsis teb ces yog hluas nkauj xwb los mas. Yog hluas nkauj ces ne. Tsis muaj ces kuv sim teb seb. Koj niam. Ua rau kuv na. Kuv cov phooj ywg xwb na. Phooj ywg li cas yog koj tsis teb? Kuv yog phooj ywg xwb na. Koj cia li muab xov tooj rau kuv. Kuv tsis pub rau koj, lub no kuv lub na. Kuv yog koj tus poj niam na, xov tooj koj lub los ib yam kuv lub thiab na. Koj lub koj mam ntaus koj los mas, kuv lub ces kuv thiaj phooj ywg hu ces muaj tej qhov nws tsis zoo li. Koj thiaj phooj ywg hu cas koj tsis teb? Koj tsis teb ces yog hluas nkauj xwb los mas. Lawv hu kuv mus tsham lawv xwb na. Koj niam, yeej tsis muaj dab tsi kiag li os. Koj tsij rau rau siab tsoos no, yuav mus ua su ib noj thiab tshaib tshaib plab li os. Thaum cas koj yuav coj txawv luaj li os. Nas Xas, koj puas paub hais tias kuv hlub thiab nco koj heev li? Yog li ntawd hnub no kuv thiaj li coj koj tuaj ua si ntawm no es thiaj li zoo qhia rau koj xwb ntag. Los kuv los yeej nyiam thiab hlub koj heev, tiam sis kuv yog ib tug poj niam xwb, kuv tsis zoo qhia rau koj xwb os. Hnub no kuv qhia rau koj hais tias kuv nyiam thiab hlub koj heev li os. Los, kuv los kuj hlub thiab nyiam koj heev li Nas Xas. Nas Xas, yog hais tias koj tsis xav li cas no, ib ob hnub kuv tuaj coj koj mus nrog kuv nyob yom. Nas Xas, kuv muaj ib lo lus xav hais qhia rau koj, tiam sis kuv ntshai ib tsam koj ho txais tsis tau xwb. Muaj dab tsi koj hais los. Nas Xas, koj thiab kuv wb twb sib hlub ntev ntev lawm, tiam sis kuv twb muaj poj niam lawm, kuv tsis qhia rau koj xwb os, thov txim na. Tsis ua li cas, kuv nyiam thiab hlub koj, txawm koj muaj poj niam los kuv yeej tsis xav li cas os. Txawm koj muaj poj niam los kuv nyiam thiab hlub koj lawm, kuv tsis tsis tau koj. Txawm koj yuav hais li cas los kuv yeej kam tag nrho. Nas Xas, kuv zoo siab heev os. Nas Xas na, twb yog kuv tsis tau qhia koj xwb. Thaum kuv zoo li no los twb vim yog hais tias kuv tus poj niam, nws thiab kuv wb twb sib yuav tau li ib lub xyoos ntau no, tiam sis nws twb yug tsis tau ib tug me nyuam rau kuv kiag li, es kuv thiaj li niaj hnub mus tham hluas nkauj. Uas kuv hmoov zoo uas hnub no kuv tseem ntsib tau koj, es koj yuav yog kuv tus poj niam yav tom ntej no na. Los tij laug, txhob tu siab os, koj yuav kuv mus es kuv mam yug tus me ab rau koj. Ua li os Nas Xas, kuv zoo siab heev li os. Nas Xas, yog hais tias hnub twg kuv tau koj lawm na, kuv yuav ua ib puas tsav yam, kuv yuav tsis pub koj nyuaj siab, tsis pub koj ntxhov plawv li os. Los nco ntsoov koj cov lus na. Kuv yeej ua tau xwb mas Nas Xas, tsuas yog hais tias koj nrog kuv nyob es koj yug me nyuam rau kuv xwb ces kuv yeej zoo siab ua tag tsuas txhab cov yam uas wb lub neej zoo tshaj luag tej os. Nas Xas, wb twb nyob ntev ntev lawm ces wb mus tsev os, es lwm hnub zoo caij zoo nyoog lawm no ces kuv li tuaj coj koj mus nrog kuv nyob. Ces mus. Thaum ub kuv twb yeej paub lawm hais tias los yuav tij laug mas ces tsis hlub yus no los mas kuv niam lawv mas nim ua cuag nkaus yuav tuag li os. Zaum no yus lub neej tsis zoo li luag tej, seb yuav ua li cas li os. Cas lub neej no yuav lwj siab ua luaj li. Yuav thaum twg es yus mam li muaj txoj kev kaj siab ib yam li luag tom tej os. Thaum koj mus dab tsi los na? Koj niam, kuv mus tim hlob Ntxawg lawv los xwb. Es lawv ua dab tsi na? Ho, Lub ua neeb os, es kuv mus pab lawv ua hauj lwm no nqe tag kuv li los no xwb. Lawv ua neeb los? Yog mas. Thaub, dab tsi? Puas tab kuv mus tom kev kuv pom zoo li koj nrog ib tug hluas nkauj nyob tim tsev yog tij puas yog na? Ub, cas yog na koj niam, kuv mus ib hnub neeb tim lawv na, ntshe koj pom leej twg es koj lam hais kuv xwb pob. Thaub, wb ua niam txiv tas no kuv cas tsis paub koj na. Ua li cas kuv mus kuv qhov dua qhov, koj tuaj koj dua qhov, koj yuav pom kuv na. Koj txiv, kuv yeej pom yog koj tiag tiag li hos. Koj niam, koj qhov muag txaij xwb, tsis hais tej ntawd os. Koj txiv, yav thaum ub koj tuaj yuav kuv koj twb hais tias koj yuav tau kuv koj yuav hlub hlub kuv no ne. Yog li ntawd koj kav tsij txhob tes mus tham tham hluas nkauj lawm es los wb kho wb lub neej thiaj li yuav zoo os. Koj niam, es kuv twb hlub koj tag mus no ne, ua li cas koj tseem hais li ko rau kuv li? Koj txiv, kuv tsuas hais koj qhov zoo xwb mas, ua li cas koj tseem yuav dag kuv thiab los? Ua li os, kuv mam li tsis dag koj lawm. Koj txiv, ua li cas kuv twb hlub koj tag npaum li no, tseem tshuav qhov twg tsis zoo koj thiaj li yuav mus tham hluas nkauj tas li xwb? Koj niam, kuv twb hais tias kuv tsis tham hluas nkauj li no ne, ua li cas koj tseem hais li ko rau kuv li? Koj tus ko na, nyob zoo zoo os, tsis kuv npau taws ces txhob tu siab rau kuv os. Koj txiv, koj tsuas saib kuv muaj nqis thaum tshiab xwb puas yog? Nim no koj xav yuav niam yau heev li los? Ib, koj niam, kuv twb tsis tau xav yuav niam yau, ua li cas koj pheej hais li ko li? Yog hais tias koj xav kom kuv yuav niam yau ces kuv kuj yuav xwb. Kuv tsis tau kom koj yuav niam yau na, kuv tsuas nug li xwb. Tseem txhaum koj thiab los kuv yog koj tus poj niam na. Ua cas tsis txhaum no koj niam? Koj thiab kuv wb sib yuav tau muaj li ib lub xyoos ntau no, koj twb tsis muaj ib tug me nyuam rau kuv kiag li. Tau hnub no kuv mus tham hluas nkauj los nws yeej yog qhov uas yog thiab nws yeej yog qhov uas koj ua tsis hum rau kuv, koj tseem tsis muaj ib tug me nyuam rau kuv, es kuv thiaj li mus tham lwm tus, luag thiaj li muaj me nyuam rau kuv na. Koj txiv, qhov tsis muaj me nyuam no nws yog tim koj na, tsis yog tim kuv na. Ntsej muag, ua li cas es hniav khav hais tias yuav mus tham hluas nkauj luag thiaj li muaj me nyuam rau koj no? Kuv tsis paub kiag li. Tam sim no ces qhov zoo tshaj ces kuv mus coj niam yau los rau koj xwb. Kuv tsis kam na koj txiv. Kuv tsis nrog koj cav lawm, kuv mus los. Ntsej muag, koj tseem yuav mus yuav niam yau tiag li los? Koj mam nyob. Thaub, ntsej muag na, ntsej muag. Koj nyob tsev xwb los Nas Xav? Koj tuaj los? Kuv tuaj. Ua li os. Tij laug, koj tuaj no muaj dab tsi os los yog koj lam tuaj saib kuv xwb os? Nas Xav, tsis muaj dab tsi os, twb vim yog hais tias kuv nyob tom tsev kuv tus niam loj cem cem kuv tag zog li, ua rau kuv nyuaj nyuaj siab li, kuv thiaj li tuaj hais koj, hnub no kuv yuav coj koj mus nrog kuv nyob no. Kuv kam kawg tiam sis ntshai tsam koj tus niam loj tu siab rau wb xwb os. Nas Xav, kuv niam poj niam ntawd ces twb tsis muaj me nyuam kiag li. Koj mus nrog kuv nyob kuv mam lav xwb os, yeej tsis ntshai nws ib qho dab tsi kiag li os. Kam kawg, kuv los tos koj ntev ntev koj twb tsis tuaj coj kuv nrog koj nyob thiab. Hnub no koj hais li ko los kuv yeej kam nrog koj nyob. Nas Xav, kuv zoo siab heev li os. Hnub no koj hais lus rau kuv ua rau kuv mas kaj siab kawg li. Nas Xav, koj niam thiab koj txiv lawv puas nyob tsev los? Kuv niam lawv tsis nyob lawm os, tshuav kuv ib leeg nyob tsev xwb os. Yog li ntawd ces koj muab qhov rooj kaw nrog kuv mus yom. Niag ntsej muag Thaub no yuav hais li lawm, ib tsam nws mus yuav niam yau los tiag, xyov yuav ua cas laj ua lub neej mus yav tom ntej. Ib ntsis yus tseem rov qab mus nrog yus niam nyob xwb ces yuav txaj muag rau teb chaws heev li os. Nab Xaj, lub tsev no yog kuv lub. Mus peb tsev. Koj niam, koj txeev kom kuv cov niam yau no, hnub no kuv cov niam yau los lawm. Txawm hais tias koj yuav nyob los nyob na, koj yuav mus los mus, kuv yeej tsis hais dab tsi kiag li os. Koj txiv, ua li cas kuv lam hais koj xwb koj txawm mus coj niam yau tiag tiag li los? Tsis yog tias koj hais es kuv coj xwb, kuv yeej hlub thiab nyiam nws ntev los lawm. Hnub no nws thiaj yog tus uas kuv hlub thiab tus uas yuav nrog kuv ua neej nyob mus lawm yav tom ntej. Koj txiv, koj puas nco yav ntuj thaum ub koj twb hais tias koj yuav kuv, koj yuav hlub hlub kuv no, es kuv thiaj li ua ib siab muab kuv tus hluas nraug tso es los yuav koj ne? Ua li cas txog hnub no koj tseem yuav niam yau los no thiab? Koj niam, koj tsis paub hais tias koj thiab kuv wb sib yuav tas no na, koj yeej tsis muaj ib tug me nyuam rau kuv kiag li. Koj yeej ua tsis tau ib yam dab tsi zoo rau kuv kiag li. Yog li ntawd hnub no kuv thiaj li coj poj niam los. Txawm hais tias koj yuav nyob los kuv yeej tsis ntiab koj li, koj yuav mus los kuv yeej tsis cheem koj li na. Es yog li ntawd kuv tus poj niam wb yuav sib hlub thiab ua neej nyob mus ib txhis xwb. Ho hais txog ntawm koj ces tsis txhob los tas tas kev wb lawm na, kav tsij tas kev wb mus hauv tsev os. Niag ntsej muag, koj qhov muag dig lawm los? Koj tsis paub hais tias no yog kuv tus txiv no, ua li cas koj tseem qi muag nti los yuav nws thiab? Nws hais tias koj muaj tsis tau me nyuam rau nws, nws thiaj yuav kuv los xwb. Ntsej muag, koj tseem muab plhus cav kuv thiab los? Koj niam, ua li cas koj tseem muab plhus ntaus kuv tus niam yau thiab los? Nab Xaj, wb mus tsev. Koj niam, koj yuav nyob los nyob na, koj yuav mus los mus, kuv yeej tsis cheem koj kiag li os. Ntsej muag siab phem ua luaj os. Tej no tsis ua zoo tej no li os. Niam, me ntxhais, koj tuaj los sav? Niam tus me ntxhais quaj na, tsis quaj tsis quaj. Niam, yog tias tim koj, koj txeeb kom kuv mus yuav nws, nws thiaj tsis hlub kuv. Tsam no kuv rov qab los, kuv tsis mus lawm, kuv nrog koj nyob. Me ntxhais tsis quaj mog, tej thaum yog tias nws daim ntawv thiab txoj moo xwb os, nws tsis quaj mog. Twb los lawm ces los nrog niam nyob, niam mam hlub hlub nws os. Tsis quaj, los wb mus hauv tsev mog me ntxhais. Paj Yeeb, yog koj? Yog kuv Tub Ntxawg. Tub Ntxawg, koj mus dab tsi tau peb xyoos no es kuv tsis pom koj li los? Paj Yeeb, twb yog hais tias yav thaum ub koj niam thiab koj txiv nkawd cem cem kuv, tsis pub kuv tham koj. Yog li ntawd kuv thiaj txiav txim siab mus nrhiav noj nram nroog lawm es kuv thiaj ploj tau ob lub xyoo no xwb. Es koj yuav mus dab tsi thiab na? Tub Ntxawg, twb yog hais tias kuv mus ua si los xwb os. Los, los, Paj Yeeb, yog li ntawd tam sim no mus rau tom niag tsev hov deb thiab ces nrog kuv tsav tsheb wb mus. Tub Ntxawg, kuv tsis mus es koj mus ua ntej kuv mam los na. Paj Yeeb, yog vim li cas na? Tub Ntxawg, kuv twb muaj txiv lawm. Koj muaj txiv lawm? Thaum twg koj txais sim yuav txiv na? Tub Ntxawg, kuv niam siab phem phem, kuv niam twb muab kuv rau dab laug tus tub lawm. Paj Yeeb, koj dag kuv xwb puas yog? Kuv paub tias koj yeej ntshai tiag li na. Tub Ntxawg, kuv tsis dag koj na, ntawm no nws tsis zoo dag os. Koj puas paub hais tias txij li hnub uas kuv niam tuaj muab kuv coj mus lawm ces hnub ntawd kuv twb mus yuav txiv lawm, tiam sis mas kuv mus ua lub neej tsis raws li siab xav es hnub no kuv twb los nrog kuv niam lawv nyob lawm. Paj Yeeb, koj hais tiag tiag li los? Aw, kuv hais tiag tsis dag koj Tub Ntxawg. Tiam sis mas kuv tsuas lam mus ua lub neej nrog nws xwb, ntawm kuv lub siab lub ntsws nco txog koj ib leeg xwb os. Paj Yeeb, txhob xav ntau, txawm li cas los kav liam, nws twb yog yav tag lawm. Hnub no kuv twb rov qab los lawm, yog hais tias koj tseem hlub kuv zoo li qub thiab, ces nrog kuv mus, kuv muaj lus dab tsi yuav hais rau koj, es los kuv tsav koj wb mus tsev yom. Los wb mus. Me ntxhais, koj mus dab tsi hnub no li os? Niam, twb yog tias kuv mus ua si tim lawv xwb os. Los? Ub, me tub, koj tuaj los? Kuv tuaj niam hlob. Ub, zoo li koj yog tub ntxawg xwb sav? Yog mas. Ub, cas nim no koj yuav txawv luaj los me tub? Niam hlob, twb yog hais tias kuv qhuav mus ua noj nram nroog kuv qhuav los. Los? Me ntxhais, yog li ces coj me tub los tsev, es peb los ua su noj tso es me tub mam mus tsev. Tub ntxawg, wb mus hauv peb yom. Paj Yeeb, kuv qhuav los tsev thiab kuv tseem muaj hauj lwm thiab es cia lwm hnub rau kuv tuaj peb mam noj yom. Tub ntxawg, tiam sis mas koj twb los txog ntawm peb lawm ne. Yog mas, tiam sis kuv tseem maj mus tom tsev thiab ces cia lwm hnub rau na. Me tub, twb yog yav tag kuv muab cov neeg txom nyem saib tsis muaj nuj nqis, kuv muab dej saib ua ntug, muab neeg saib ua plhuav, kuv thiaj li hais tau li rau koj lawm xwb. Es thov koj zam txim rau niam hlob thiab os, es twb nrog me ntxhais los txog ko ces peb mus hauv tsev os. Niam hlob, yav tag los nws twb dhau lawm, txhua tsav txhua yam kuv yeej zam txim tau rau koj. Yog li ntawd, thov koj txhob xav dab tsi ntau ntau lawm na. Tub ntxawg, yog li ces peb mus hauv peb os. Tau mas Paj Yeeb. Paj Yeeb, dab tsi os? Mus nyob qhov ntawd yom. Ua li. Paj Yeeb, dab tsi os? Nres no ib pliag mam mus yom. Ua li os. Paj Yeeb, dab tsi? Koj puas paub hais tias hnub no kuv zoo siab heev li os? Yav tag los kuv twb xav hais tias tej thaum ntshe kuv yuav tsis tau koj los ua kuv tus poj niam, tiam sis hnub no kuv muaj hmoo heev li. Zoo siab tshaj plaws li os, thiab kuv yuav hlub koj kom mus txog hnub uas tsis muaj kuv nyob rau lub ntiaj teb no. Kuv los kuv xav kom koj hlub kuv ib yam li ntawd thiab. Tub ntxawg, koj txhob txhawj os, kuv yeej yuav hlub koj xwb os. Kuv zoo siab uas tiam no kuv twb mus ua ib tom neej los lawm, tiam sis mas koj tseem hlub kuv li qub. Tiam neej no kuv yuav tsis muaj dab tsi pov tau koj txoj kev hlub li os tub ntxawg. Kuv yuav thov cog lus rau koj hais tias kuv yuav hlub koj ib leeg mus txog hnub uas tsis muaj kuv nyob rau hauv lub ntiaj teb no lawm. Paj Yeeb, txawm hais tias koj muaj ib tom neej lawm los kuv tseem hlub koj zoo li qub, es yog li koj txhob txhawj na. Hnub no wb twb tau nyob ua ke lawm, kuv vam tias wb yuav txawj sib hlub es wb ua lub neej kom zoo zoo os. Ua li os tub ntxawg. Kuv hlub koj heev os.